rwui mano, manjui mano to saimaya, haiphano je khorang tongmani bai ang chaitoknai o jora rwchapnani. Phainai nukjak phainani bagwi ang kobogo. Norok please bwskango phaikhe chanai. Phaikhe chwng pal khe, jotono pal khe yapha khorokbai nalaino. Chini pandani mul uddesho tinini joining program. Aboni bagwi chwng tabuk puilano joining nai pailai sinai. Jotono ready? Norok jotono bachanani bagwi koinai ang jotono no. Omor family, bini nukhungo pas voter, Binoy family, bini nukhungo tin voter, Dharmendra family, bini nukhungo tin voter. Jotono joining khainani bagwi. Sabo sabo joining khaibaikha, borokni mung list nalaino. CPM BJP yakarwi Tipra Motha o phainairokno khabai kubai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Tiprasa long live. Ganesh Debbarma long live. Bubagra ke. Bubagra ke. CPM BJP yakarwi phainairokno khabai kubai lamsogo. CPM tai BJP yakarwi phainairokno khabai kubai lamsogo. CPM tai BJP yakarwi phainai, Tipra Motha o phainairokno khabai kubai lamsogo. Bubagra long live! Tiprasa long live! Tipra Motha long live! Tiprasa ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Bubagra! Bubagra! Tiprasa! Tiprasa! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Tipra Motha long live! TWF long live! Maharaja ke! Maharaja ke! Tipra Motha long live! Lamsogo! CPM BJP yakarwi Tipra Motha o phainairokno khabai kubai lamsogo! Bubagra long live! Bubagra long live! Tiprasa long live! Ganesh Debbarma long live! Bubagra ke! Bubagra ke! CPM BJP yakarwi phainairokno khabai kubai lamsogo. CPM tai BJP yakarwi phainairokno khabai kubai lamsogo. CPM tai BJP yakarwi phainai, Tipra Motha o phainairokno khabai kubai lamsogo. Chini West Jalubasai, Bongsor Bazar, hai khe Podomura bo hwno. Katai abo West Jalubasai tai East Jalubasai khobwi ekta chwng oro program khaikha, joining program. Hai khe ba 17 Gulagati Bidhan Sabha, hwnkhe 17 Pekojora Jonojono khe ADC o. Hwnkhe oro chwng tini 28 family ni prai 80 voter chwng join khaikha. Chini oro tongo Omor Debbarma, bini netritwe chwng tini BJP tai CPM ni oro Motha o join khai phaikha. Bongni ekta naharmung Bubagrano logi rwnani thansa tongna bagwi, chini je manthaino manna bagwi borok oro join khaikha. Khe chwng bono lamsokha, chini oro borom gwnang MDC Ganesh Debbarma tongo, tei kwbangma leader tongo TWYTF. Omo khe chwng tini joining khailaikha o jaga o. 29 family ni 80 voter ni saka oro join khaikha. Acha. Belai khe kha tongthogo. Hwnkhe tai hwnkha khe oro thansa o phainai rok no lamsokha khe thansa tongnai khe chwng belai kha tongthogo. Hwnkhe borok bo kha tongthokjak khana. Tini kwbangma jaga chwng nugo, fake joining. Kwbangma omo hai neta phaio gari kolok kolok tubui phaiwi sabo Chwng jemon saka Omor Debbarma ni netritwe aswk voter phaikha, borom gwnang, tamo komo Bipin Debbarma, tei soro tongo agini kwcham prodhan Chalubasaini. Bo abo CPM ni, bo bo oro join khaikha. Abo oro srai srai khe nukjak. Jara kwbangma bumung gwnang gari kolok kolok khe phai joining khaini phungnai rokno bongno norbo swngnai di. Bwswk poribar sabo joining khaikha bu parani. Abo borok mungsa khaimaya. Abono fact. Borokno horeni khaiwi chini borok thansa swbainani abono ekta plan. Hwnkhe ulta abono naino tini omai khe chwng nukha chini borok ago khaimani. Khe chini borok thansano tabuk kebo swbai maya. Bubagrani nahamungno bahai khe muktang khainani abono joto uansukjak. Hwnkhe chwng bono lamsogo. Hambai. 2017 o BJP o join khaimani. Khaikhe 18 o khe sorkar philjakha BJP ni tongmani. Aboni pore hwnkhe tongte, tongte, tongte kisa dirgho din tongkha. Aboni pore 3-4 bosor rok hwnkha khe no BJP rokni pala ang sitrajagwi, sitrajagwi, sitrajakmang phaikha. Khe tongte, tongte, tongte hwnkhe tai borok joto neta rok omo hai je chwng hai jonosadharon borokno hwnkha khe thoki rwni simi se. Aboni pore hwnkhe koyekjon neta rok hwnkhe saichung bektigoto hamini simi. Om hai pala nukte nukte ang koyek 2 bosor moton ang kun jaga nongkhorwi yakarwi tongwi rwkha. Bong pala nugwi borok je tangwi bongno ang thokai hinwi sai mankha hwnkhe main kok ang kisa kok saya tabuk nai naidi, chini o Jaralbasai. 1 number Jaralbasai, a jaga Anganwadi school boddo, Purbo Jaralbasai, Dehekeparani Anganwadi school boddo, Poschim Jaralbasai, Anganwadi school boddo, tamni karon? Obo to ang sabai sanani kok ya, elkani borok sanai. He da, tangwi boddo wng, abo thik, abo BJP ni jara netritwe himna kwrwng, himnai rokni duisa diba? Thik aboni bagwino ang omo hai borok rokno uansuk di hino, borok bai thoki rwjak ta tongbai thung. Chini dopha hamkrai borokni sago omo hai dopha hamkraini digi naisilai thung, borok hai saichung kwnwi siming tornani omo hai borok thokai neta rok bai tongliya hwnwi ang tini phaikha, aswkno ani hambai. Purbo Jaralbasai Bipin Debbarma, Purbo Jaralbasai bono Behekepara para Bipin Debbarma tai ani nogo pas voter tongo. Kuno, ni member tongmani. আজকে একটু বুঝায় কও না। মানে, সিপিএম পার্টি থেকে আমি দীর্ঘদিন সিপিএম করছি, করার পরে দেখা গেছে সিপিএম এর আর এখন অস্তিত্ব নাই। এবং আমাদের যে মহারাজা এবং আমাদের MDC sir, sir, MLA sir, তাদের কাজকর্ম যে করতেছে, তারা আমাদের ভালো উন্নত মানের কাজ করতেছে এবং এলাকাবাসী যারা আছে তারা সন্তুষ্ট। এবং তারা এমডিসি এবং স্যার, এমএলএ স্যারের যে আমরা তাদের দীক্ষা যে আমরা এই মোটাতে এবং রাজা মহারাজার দীক্ষা যোগ দিছি। আচ্ছা, কত ফ্যামিলি, কত ভোটার আনছে? প্রায় অলরেডি প্রায় 285 ভোটার পুরাটাই মুঠাতে আছে। এই রাজা মহারাজার এবং স্যারের দীক্ষা সবাই এই জায়গাতেই আছে। আমরা এক দুজন বাকি আছিলাম, আজকে আয়া বসছি সবাই। আপনি সিপিএম থেকে কোনো সিপিএম থেকে আগে প্রধান ছিলাম। প্রধান? হ্যাঁ। আচ্ছা। প্রধান এবং পার্টি মেম্বার আছিলেন, লোকাল এলসিএম আছিলেন। আচ্ছা, আপনার বাড়ি কোন জায়গা? আমার বাড়ি জারুলবাসাই জিপি, 1 নম্বর ওয়ার্ডে। আচ্ছা, আপনার নামটা? মোহাম্মদ মাহফুজ মিয়া। Agi oko ani babu khe oko BJP ni oko tongmani booth president, hwnkhe ang tini abono yakarwi tini Bubagrani logi o thansa ni mari o haphaikha. Nwng tamo pod tongmani? Ang to pod kwrwi, ani babu tongmani sa pod. Oko booth president tongo BJP ni agi, hwnkhe tabuk chwng jotono amno yakarwi chwng Bubagrani logi phai sokphaikha ta. Tamo kunu mane sep sap kunu maya da? Sep sap to mane ang to direct sujan sao no, sep sap no chwng naisigwi to rang bai paijagwi to chwng mane chini future kunu phano wngya. Hwnkhe chwng naisigwi naidi chwng ayang o thangkha hwnkhe chini future se kwrwi kunu phano to nukya, hwnkhe chwng Bubagrani logi thangkha hwnkhe pura chini future se nuhurwi tongo. Tamni bagwi khe chwng thinango chini Tiprasa joto ek wngkha chini je manthai rokno manani bagwi. Aboni bagwi chwng yang mangsa nuhurwi tongkha BJP o to chwng tamni sana tabuk abo to borok bai, borok chwngno rang bai nakhe chini borokno rang bai pai talang thang tongo, yang yang talangwi tongo borok. Hwnkhe amo to bwswk dinni bagwi ba amo to salni saltwngni hai se. Hwnkhe chwng Bubagrani logi tongkha hwnkhe abo khe chini pura ekdom pura future chwng je manthai tongmani abono pura joto chini Tiprasa thansa khe chwng Abono sanwi tonglaio. Hwnkhe abono ang nuhuro chini future khe ah jagao. Nwng kha bai khuk bai hamjakgani bubagrano lamsogwi phaikha na? Ang tini kha bai khuk bai ekdom hamjagwino ang bubagrano lamsogwi phaikha tini. Nini sinimung? Ani sinimung khe Omor Debbarma, ani para khe Ramchandra Para, West Jarubasa, ADC village. Acha, nwng nini